Ya udah sini dulu ntar gua upain. Kasih Cil, kasih Cil, kasih. Gah, dulu janji. Dibilang sih ini bener ngeyel bener anak lu mah. Cepetan sini. Kasih Cil tuh kayak orang tahu malu gue kalau ngomel kayak gledek. Jangan macem-macem Cil. Sama emak jangan macem-macem sama emak lu. Cil bejek nih, Mak. Tuh kan Bang, dia tuh anak lu. Sini. Bener-bener gua. Hei! Lu nggak jambu gua lu ya? Pencuri lu. Wah. Oke. Mau kemana lo? Kemana lo? Ayo. Hey. Ah, emang enak lu. Nggak bisa nangkep gua lu. Gua kerjain. Wah, mobil sini kayaknya aman nih di dalam. Aduh, mana benar-benar lagi. Itu sendirian ini. Pak, tolong juga. Pak, tolong juga. Tuh, jambu udah metik dicolong lagi, Kir. Ya, lagian lu naruhnya sembarangan bae sih. Yang lu nya nangkep sojil aja nggak bisa. Bocil mah susah nangkepnya. Udahlah, lapar buat gua nih lah. Udah sih pulang bae lah. Males gua. Padang kembali ya. Ya, nebeng mulu. Ya elah. Cil mana Bang? Tahu kagak ketemu. Nyari udah selebar kebon, gue cari-cariin pojok-pojokan. Pasti ke rumah temennya kali Bang, si Cil. Ini kan dari tadi gue nyuruh marahin itu bocah. Udah kayak gini masa kagak pulang-pulang. Kagak ada, mau udah maghrib begini tuh bocah susah banget carinya. Lu udah nyari yang bener belum? Udah selebar kebon. Gua berapa ngasuk-ngasuk gua nyari dia. Serius? Iya kagak ada. Ya Allah Bang, gimana sih lu Bang? Cari yang bener apa Bang? Gitu memang itu anak cuma yang gua. Ya Allah, Robi kan sekarang anak gua hilang. Kamu kagak mau tahu Bang, cari pokoknya mah sampai ketemu. Emang anak gua tuh atunya. Walaupun badung-badung begitu juga ya Allah Bang, emang anak gua. Lagi lu anak, lu ngelin mulu. Kalau dia kagak bikin kesel, gua gak bakal ngomelin Bang. Cari pokoknya Bang, sekarang gua mau cariin gua anak gua Bang. Gua malah gak mau tahu emang anak gua tinggal satu-satunya ya Allah Robi. Udah apa Bang, cari Bang, lu ngapain ngejedok main di situ Bang? Mana lagi? Ya kali temen lu tahu no. Siapa yang lu tanyain, lu buku putu ketok-ketok soal pintu rumah orang. Kali aja dia di dalam ngumpet apa gimana Bang? Takut sama gua kali gua ngomelin ya Allah tong. Maafin emak tadi mau udah ngomel-ngomel ya Allah Robi Ucil. Pulang tong. Bang cari Bang, mau cari. Cari Bang. Udah, jangan nangis mulu, ayo kita cari yuk, bareng-bareng yuk. Kemana Bang nyarinya? Ayo. Ayo kita cari bareng-bareng ya. Mana kamu tinggal itu-itunya. Bang Ucil gimana Bang? Dia lagi ngapain sekarang? Udah. Ngapain tuh Si Ucil hilang. Si Ucil. Tadi dari siang nih, begini hari belum balik-balik dia. Tadi mah dia habis nyolong jambu gua. Jambu? Ya itu bocah. Emang begitu dia mah. Tadi mah di rumah bikin gua kesel, gua suruh beli sampo, sampai kagak mau, begini minta upah, sampai minta upah. Gua bagel lah pakai ember, dia kabur terus. Tolongin gua. Lagi mana kelak bener. Dia aja bang, sengke kayak lagunya medet bener. Dakir. Ini lu udah ini bantuin gua nyari deh yuk. Bantuin? Iya, oh, malas gua, malas. Apaan? Tahu ya mencuri jambu gua. Parah lu, tolong bantuin teman. Tolongin gua apa dok? Bokir ya lu tega banget nih dok, anak gua hilang. Ini gua bibir api maju-maju, nangis bae tuh. Gua kalau bukan karena bini lu, gua malas nih nolongin nih. Gimana, tolongin nggak? Ya, tolongin apa? Kir, dok, ngapain coba kayak mikir-mikir ayo tolongin gua. Ayo, bantuin gua. Udah lu jangan nangis beda ah. Ayo dah. Ayo, ayo, ayo. Kayak gini. Lagi sih lu, bener-bener lu. Cil. Cil. Oh, Cil. Mana lu? Mana Cil? Gua takut. Gua merinding lah. Gini aja. Kita carinya berpencar aja ya. Lu ke sono gua, jadi ngambil ke sono. Lu enak bener lu milih yang terang lu. Sono, gelap. Udang. Gimana, Kir? Di sono. Ya. Saya tega benar. Lu laki. Tolongin aku. Udah, lu ke sono dah. Iya, ayo pengen nangis mulu, nangis mulu sih. Dok, si Ucil itu, Dok. Iya itu. Buset. Cil. Cil. Gua cariin lo. Cil. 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 Cariin malu no. Cariin malu sono no, cariin malu. Ayo kita pulang yuk. Cil. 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 Mana? Astaga, bener-bener tuh Cil. Cil, Cil. Pulang aja Cil, pulang. Mau pulang bang, ngapain sih di kebun lu banyak nyamuk begini.